Хазна дурнухчатхан будда киртенистан югуричиллере пстенпу киртенист немес ол югуридек болчат в шарлапчалар. Анангарда газе чарх сахсха чидер үчін ин пастап посха орты чылтала паларга керектілче. Казы келше же киртенистан келмен же. Ол келше киртенистан что пул узырғыт. Хайды гнименам не... Ну что аймах ситх немелар тудру же. Анам же ну полузадыгнан по что стага за сидх немена ходи истреболагат в твоя хай знумадан анда амар дузагат фе у нагло немен же бликильде прием мой анде шухт свадам а все а мы нам не истрестуст и нандер стуст анзандаг немес кузна да шухт сагире истей гирх вор я на андар да немен гирх немазан крюг гирх вор нома анда нойма анна андар дрган иди гирх вор Абдита не медает сердце, анза шух шоу, анна шух твердым я бдит. Но андагинда не мабарт, а анна тлингер, анна андара даже. Абдита не мабарт, усаба. Будда киртенезінің ламалары оларзар айлынға чоның сұрынстарын толдырып, айының екінші күнінде, хойықты сегізінші күнінде хасықты пекті жын сутырларғы қыршалар. Күніңде сай 10-12 кетері дуган кегірипті кізлерінің тоғасшалар. Онжарша соның ебдің сықпол бенчетқын алай чадығдағы кізілерзер чөрі пастапчалар. Ағбындығы чон өнінді чойын ламазар келпірарға күстінче. Мынды пысам пүш ғорытқа немі пүшік басып шер керегіні қостыры. Мынды әтпу Рублевады. Рублева елігістіп адрес әндігі бергінір. Мынаның межуаны немілер етіп енді. Так мало я прайси денем тут манде автодоска тробидров а манде ним почувствую. Тигриптен эрчарда чохтаза дуган пазаржан ин алтындагы торос аналча. Ол тарганжактан ар пингу кунде датсаны падыры сурок торопсте. Икі хадылык тигриптен проекта сағым Санкт-Петербургта темнелче. Кері келісілі барза датсанзар Черчен ламаны удахығы тұрырғы чарир болар. Аны Хакасидағы чұқтық жылар, Кибетеге емнігінің айғы сұтқын ұс жүлі танапшалар. Сағым ол қонжық тывады чұқтыпша. Будының үгіріде кізіні кертен іске тартпен, көздімні беріп сағызын чарт берірге көріліп арған. Бүнгі сидік чұқтысты, чедірін салған кізі посты позылы тапалар. Альберт Колумаев, Никита Сегай, хабарларға.